Donmarli non dak fast food along dolo. Dak nelitum hedi fried rice si choi pu, ma fried rice dak order yo. La tovar adung Diphu pen vanglo te dak ar-e theklongpo. Laso fast food hedi so shop he yo. Order lo non chonghong lo yo. Asapso mane an chirjen lo masi yo. Chicken fried rice de ekdom momo je vege. Nangcho seta soda abang si ingchirdetlo, gari si thalo pu nangkajo. Lapu ekdom ma he ingchirdetlo. Oh, kechoma choma lo son ma dak Siloni an fried rice hedi kechoma lo. Mane Diphu pen son arte si phrek ma chiphrek phrek ma pu ya lason lo yo donmarli. Fast food kan tumi ma. Oh, lalo. Mane review en bi. Oh, kalang lo. Chono dak pute poisa pipe. Dak pute nangpi bang bang. Oh, lo. Poisa pipe. Chono dak pute. Yo. Neli channel along kelang channel pute subscribe non lapen jongsi lang mesen pute like, comment, share non donmarli ekdom nangtum ning hanglo kopima klem ling klem o subscribe vek non ta. Sela lo donmarli. Ekdom lo pu ya. Subscribe vek non. Oh, klem ling klem o ta subscribe vek non lang chocho nang. Hello guys. Kadokave aphan sitame welcome lo ne channel along. Lapen pini a-vlogs abang la donmarli neli apor chelong pelang than isi mane ako mesen a-vlogs nangvanpi thulo. Pini a-vlogs abang la donmarli nelitum non Kuthuri damji. Lasi pini a-vlogs si mane travel vlogs ason lo yo. Dak Kuthuri an damji pu non nelitum vangbom pen dak Sorhejan nangpar lo ho. Dak ati binong kesang ho so dak hedi arni sopik an donmarli ma dak abin sang. Dak pensi neli ako vlogs abang chengmon thulo yo. Pu ik atum pen jo. Sar atum pen. La Supreme ma alam lo. Oh. Ne, Supreme ma alam ne, chulo. Epoxy la damji ko. Oh, jo. Arni sopik an, arni sopik an donmarli, amatsi dak alomso kesang lo dak amatsi vlog chengmon thulo yo. Bang athom vet enjoy pik an. Kuthuri an lo de donmarli pini ke travelling vlogs nanglanglo donmarli nangpaklangpo tovar koson ma hedi ekdom apar Assam pele yo pini ke langme pikpik view he yo. Nang lo location, location. Location ma. Location tangte ko. Tangte neke. Tangte ya ma. Last tangte. Last ho. Mo last ho. Location theklongpo. Mane lapu nangtum juti nanglang bo mo, mo nangtum aphan theklongpo ya ta yo. Non ta yo, National Highway, NH. Supreme, Supreme, Supreme. Supreme Amendra ma donmarli yo. Supreme. Icholok lo yo. Ne, pong si damji apot. Oh, lalo. Supreme Amendra pen mix ma. Arni sopik an donmarli pini hedi mane ephar phar pu ya hedi, ephar arni opo, ephar arni sopo lason ja. Amatsi lapu video tame bonai ponbom pon nangtum lapu nanglangdun mo donmarli. Yo. Non itum apor dak hem pen ke 12:30 nangvan kedan don 140 lom le ghonta laso lo he. Diphu pen la ladak lo man. Lasi la donmarli. Truck. Truck dopik an jo. To lapu nanglangbom mo donmarli. Dak pen itum bar thupo. Non itum dak pen dambom lo de donmarli. Tovar mepik an lo dak pen thuke yo ekdom lapen hedi. A-weather hai ta he yo, pu henlo mesen. Ekdom yo, clear pu ya he. High five he. Yo, lang la Imos abang lo, la gari drive ponbom lo, lapen lapu abang abinong, abinong sa. Bang athom pini thuke ekdom enjoy pik an lo donmarli yo. Kuthuri an damji ekdom Kaziranga view nangpaklang bore donmarli. Chu nelitum hapu Dibrugarh dam horke ajo bidang ma hedi. Nangpaklang longdetlo, a-view tame pen ajo thang achichar che amatsi paklang longdetlo, pini abang ke yo ekdom. Anar lo pu theklong chitpo donmarli finally. Neli channel along sitame nangtum. Lasi lapu nangtum nanglangdun mo mo kelang ekdom nangtum chepaningding o. Ekdom interesting pik an donmarli pini a-vlog to ke. Yo. Arni ta sopik an. Pu hedi ajo ekdom puma jo. Oh. Jo. Lapu inglong ekdom yo puma lo. Oh, lalo donmarli. Thengpi rong-e sele nangne athe methang akai aphan isi akereng me longpo. Abin do longpo ekdom mane natural pen, natural apen ekdom oxygen hai. Sam dok pa do mepik. Aphrang lang donmarli langmepik an jo ekdom. Thengpi thengphrang lir sipsa apa hedi Karbi Anglong la-an alon ke dolo langmepik an. Lapen ansose se ekdom hedi nangtum a-views kelang me thekpon longbom lang donmarli tovar shooting hedi. Athe lo pik Kuthuri an mate nangtum chino donmarli Assam border putpo. Lalo lasi nangtum lapu ekdom kelang abang chepaningding oi kadokave sitame. Langmesen langmesen a-views sitame nangpaklang ponpo donmarli nangtum aphan an bor-i ponpo. Lapen donmarli nangtum jongsi pu abang mate yo lason hedi tovar ariri lason he lason aheri hormu kejor thekpon longpo yo. Pini api hormu hedi. O dak alom ta sonang seli dopik le. Paklang ponpo de donmarli. Dol hai lang yo. Dak ya. Yo langmepikpik lahai api hormu he yo. Ya dolap lo thiyok adolo kendu. Yo ya pen kenam ponlo yo lahai ke yo. Dopik lo jo lahai yo ekdom vat ta thepikpik thengpi pen keslam hormu hedi donmarli. Jo. O lahai ke jo lahai ke theklonglo bona. Donmarli, finally non dak netum Suri, Siloni an nanglelo don marli de. Oke, Siloni an le jo. Side market. Oh, kodak pen weather arve jang thekbom jo, ekdom arni off duse dan nangle thuke jo. Pilo don marli chupon ke? Mixture ma mate kopilo? Ma limu juice ma. Limu juice ave buka da longle bo. Pon nang jo. Dak netum son lang, malomso. Kecho ahormu churi pon lang don marli dak pen. Dak pen det ekdom reserve lo pusi. Dak son lang de don marli. Oh, don marli son lo de, Siloni an bojar along dolo. Jo, dak jo, side market. Oi! Nang stop le jo. Oi, marli. Dak jo, side market. Side market pule ha, kungkung mati dak ke la. Ne pina. Mane, tovar ariri di highway ariri si dak ke, pine do pe ha, bojar pe ha. Sonja lo jo. Limu juice duni pu lo don marli, longle longle ne jo. Mixture, mixture son lo, mixture. Da, da. Te fast food along lo don marli de, dak nama. Don marli non dak fast food along dolo. Dak nelitum hedi fried rice si choi pu, ma fried rice dak order jo. La tovar adung Diphu pen vanglo te dak ar-e theklongpo. Laso fast food hedi so shop he jo. Order lo non chonghong lo jo. Asapso mane ane chirjen lo masi jo. Chicken fried rice de ekdom momo je vege. Nangcho seta soda abang si ingchirdetlo, gari si thalo pu nangkajuk, lapu ekdom ma he, ingchirdetlo. Oh, kechoma choma lo son ma dak Siloni an fried rice hedi kechoma lo. Mane Diphu pen son ate si phrek ma chiphrek phrek ma pu ya lason lo jo, don marli. Fast food kan tumi ma. Oh, lalo. Mane review en bi. Oh, kalang lo. Chono dak pute poisa pipe. Dak pen nong pi bang bang vel ni. Oh, lo. Poisa pipe. Chono dak pute. Jo. Nang lam bom hade don marli ho, ekdom to. Long, long chelo bo mo. Jo, don marli lahelo. Fried rice, chicken fried rice bo. Cholang de marli ante. La cholang han cherong mo chetong thone next in. Don marli, netum fried rice ta chotang lo, pu helo taste bang. Mane chumi ta kali chono tali, pe he. Benan. Poisa van tekang detlo ma. Mo pipe pu mati neli pu he. Pi detlo anta. Choklo pulo, jenso me ma he, pi kang detlo. Pu helo, chicken ma ko mong thilang noi bam ni ta. Amatsi hedi don marli non dak pen netum dam bomlo non abang ke reserve lo de, reserve nangpaklang pon atum ha. Tum chethan lo lapen apor ayo do bomlo, aning sam bomlo, ingting ko kopon hadak le, seta me lapu an ke nang, mane capture ponpo, nangpaklang ponpo don marli. Lo ik mo sumisen ma mo hormu ke. Sumisen. Oh, video ma. Oh. Kalau bang, oh, fried rice bang ma. Fried rice ya, sumisen ma, fried rice. Fried rice la pura sumisen lo. Mat poisa ta tekang detlo. Tekang detlo di. Tekang detlo mat. La-an tuno re bon mo. Bang, bon ma tuno. Oh, lalo. Two star bibo, two star five pen. Oh, lalo. Two star lo. Rating bang hai, pe hai. Review se. Tu ini sono de mat la tip tip one wrong. Oh, lalo. Tip support. Less hai. Nang pin bang na dek ya. Lalo. Bang bang tu masuk pin bang. Oh, lalo, kalang lo, kalang lo. Ho, kali methang chipaduk nang lagi. Lalo. Cheton lok nang ne. Bang bang suna romantic ra ekdom ya. Gari ta, gari ta, gari ta kevek nang. Oh. Nang, nang, upai jalo. Alam bang hedi don marli non dak hedi construction he suli bom pia he la. Siloni an reserve atovar hedi non si mane lapu side side bang akung kung bang, tovar pathe bom pia he jo. Akam e, improve lo marli. Oh, kala. Tovar bang thechetlo non he, tovar thechetlo. Anke sapso hedi mane aphrang la keng muchotlo pia he tovar bang he. Jo don marli la pilo nang, nanglitum itin hun milan tong itin ma ma kopilo. Lang jo ekdom. Aduk he patan kangprung lo truck aphi kedun he siksak pik don marli de. Mane two wheeler non four wheeler non seta aphrang si truck dam lo de siksak pik jo lang jo. Aduk pajang plung set. Hun milan si tin mon ta hun milan kali lagi jo. Ekdom glass tingkir lap lo non ta. Forest Road to don marli jo. Number reserve la Assam nang lolo non bang ke. Lapu bang non bang, Golaghat district lo don marli. Jo. Ekdom ingsam dop ma hedi don marli. Dam mepik an jo. Jo. Dak pen bang atovar mepik an lo. Non along solo te nanglitum he tea garden athek ponlongpo don marli de. Paningding chet non kelang bang nangtum ekdom pajut thuya non kadokave aphan sitame. Chuniro lapen nangtum anso si nang support non neli channel along sitame. It's been a long time since I've heard your name. Ooh, I try to hide the pain as the thought of you appear in my head. Slowly forgetting, but you somehow Pu lapu na abang ke Golaghat district lo don mane, mane dak district le tame town lo pu abang lo pu abang ke. Yo, pu abang town lo, non nelitum abang ke pu ho, pusi dam ho. Yo lake. Lapu abang Golaghat town dam mate lapu lo don mali, non nelitum abang lapu lo. Dak abang Rongajan ho, laso a-location along abang ke. Non abang pusi dampo nelitum ke, pu dampo ekdom Deithor la, Lobongghat apar lapo. Direct ha Kothori lo, ekdom hapu Karbi Anglong, oh, Kohora apar. Si lapu nanglang thobom oi don mali dei ho. Kmart. La Numaligarh along don mali. Dak biscuit nampo ni pu yo. Ekdom dak. Aya, famous pik lo dak ke. Oh, isi do, sam dop se. Oh my God. Pi biscuit lo? 5 taka, 5 taka ma? Kmart arlo do don mali dei, dak Numaligarh along. Hala refinery hai. Thengno do mati opposite hai. Biscuit point hai yo. Maggi hai, point yo. Noodles, noodles. 5 taka, 5 taka. Noodles point po, noodles. Lama, poni. Ono nani hang lo yo. Biscuit de, biscuit lo don mali. Lang mali yo. Yo, mo nangtum ta lang teng lang tha yo ekdom dak ho. Biscuit de, biscuit, biscuit de, biscuit. Pilo ka lagai. Spicy. Ala birik su bang bo. Ola son chumesen ko sona papor ha. Ni, ha? 50, 50 taka. Kono? Biscuit de, biscuit lo don mali yo lang yo, ha, ekdom. Ya ta chok yo, mane kecho hormu an hedi, chophit he readymade. Biscuit hormu an longlap lo yo. Biscuit, biscuit. Chihung pik an lo don mali, chethang pik lo la Kmart pu hedi. Mo nangtum ta bang de theklongpo. Coffee. Oh, Numaligarh lo. Numaligarh refinery athengno. I don't think you'll ever know how much you've changed me for the better. And I Yo, don mali mane non nelitum vangbom vangbom pen hedi lapu Numaligarh. Isi lapu tovar anatthu vangbomlo. Dak Lobongghat pen nangpar-et. Non abang ke next pho abang ke Bokakhat lo don mali. Lapu phephrang na hedi yo ekdom mane tea garden, tea garden lo don mali, langmepik dak lo me yo. Yo. Lapu mane pule lang seta, pule lang seta sop ta lo yo. Tea estate mane don mali di mane ekdom hai. Pura sa bagan angse lo yo, tea garden angse lo don mali. Yo. Tovar hai palang me thu ke inghumjin, inghumjin sete. La esa factory lo bo ko. Korghor lo don mali lagi. Esa kekoi adim lo dak lo masa do-an dak si koi koi lo bo. Hepik an jo, langmepik yo. Yo, puta yo, RVRA, RVRA. Laga don mali lang yo. Sa factory lo ladak do-an area sa kekoi adim lo dak yo. Oh. Jo don mali itum vangbom vangbom pen non abang Kaziranga. Oh jo, laga. Kilo lo don mali dei. Animal corridor. Oh. Apor ta dobomlo, arni nangsambomlo don mali yo. Speed limit lo mali. Oh lake. Pachat lote dang dene belo. Camera ke dak lo kan lake ya. Oh. Song dene lan belo bo. Bang den pi ne. Jadi ini deh. Ladak lang ya. Ave bohol ate thor thor dan be yo. Pare lo deng. Pare lo, lo. Lalo. Lason den hedi don mali, tovar ta bipik lapen gari ta lang yo. Ke mane keparji puta hedi apor masi yo ave. Hapu pen gari vangpo, pen yo, par sor ave. Yo. Chimit me, tovar bichelo song den ho, mane two way pusita. Lalo papar noi. Atovar abang kengset ma dam isen dik dam he. Oh. Tovar abang langmepik anlo don marli lang jo, lason hedi mir apu dopik jo, lason amir he jo. Jo don marli ho la lang dei ho. Nangtum aphan neli zoom nangpaklangpo dei. Ho lake pu abang Kaziranga National Park lo don marli dei, pote ho la pulo dam nangpo. Ho lake pu arlo lo. Ho lake dak ke Kohora lo dei ho. Kohora, ha pu abang, Kohora. Kohora lo. Jo lalo. Kaziranga ahiri lang dam pote ho lalo don marli dam nangpo. National Park lo. Don marli dak ke town lo ho, Kohora town. Don marli nelitum vangbom vangbom hedi non dak Hatikhuli nanglelo ho. Jo. Dak nangli ke ko-an lo jo, 5 po don marli jo. Apor tame lapusi di ningvebomlo jo. Lang jo. Avi hedi. Lalo don marli. Gari chatpikpik an hedi kechere kenangsot dak abang. Nelitum pu pensi vang ho don marli. Non dak kesang lang jo alomso. Mane adim hedi langme-o pu ya he jo jo. Jo. Non lapulo ho damthui. Hatikhuli tho dak adim amen. Jo. Kangtinglo don marli, kangtinglo. Adim langmesen jo. Laso adim he don marli langmepik anlo ho dak. Mane anuttin hedi sun podaksi photo chituli kangkanglo don marli jo. Langmepik an jo. Jo, lahai amir apu he jo, jo. Ma photo chituli loklo jo, jo. Oh, lahai amir apu he jo, langmepikpik an he. Jo. Adim ta pura green jo don marli theklong bon nangtum jo. Jo, pu pen pu. Kepu anta jo, pura green. Kangtinglo don marli jo. Kangtinglo. Kangtinglo non dak pen tum kebar thulo jo. Bar thulo. Nang an lapu gori tu ilo. Mane lapu nangjuibom vangbom hedi don marli. Apor abang men tutu dong dam ne chinedet. Chine pe he jo. Chine pe no. Jo. Aphrang a-view ta thang theklongledetlo jo. Tingbomlo masi. Marli non nelitum dak Kothuri Tiniali pulo ma ho. Tiniali. Damlo don marli nangli jo, mane kangtinglo, non nelitum dak abang ke lapu Rongmongve nasi dampo ho lapu ho. Kothuri bojar lo. Dak Kothuri mane big market bon di dak ho lamang ke. Son bon. Market ne market lo. Market lo di. Big market. La-an the-o-e jo. Jo. Anke lapu sitha dam tholo te lake lapu ke Nagaon lo dampo, Nagaon le dampo, Tezpur ta pulo. Non abang lapu Rongmongve dampo. Guguni chopon, fast food chopon, chopon. Fast food ekdom pumalo, chori laplo guguni he, abe ma he. Non chori bonbom, lang bonbom. La. Non lang pon. Jo don marli non itum dak Kothuri Tiniali along le-et pen guguni chobom. Oh, son lo chomesen ma. Diphu Taste, Diphu Taste son kali ma kala. Prek do ma. Jo, lalo don marli guguni choi pu non abang. Oh. Pias chom ke alu chop lalo. Cholang don marli dei. Don marli, mane nelitum dak guguni chotang pen non abang pu rong arlo nanglutbomlo. Nelitum kevang lake Kothuri lapu Rongmongve lapusi vanglo don marli. Non rong arlo lutbomlo. Dak alomso mane dak pen hedi mane Silonijan pen vang pen. So dak lapu sangse pinlo mati, amatsi dak asapso mane phungphung so jingjang si hedi. Ada guguni kecho lapuson ke mane le he, fresh le he. Amatsi non dak pen damthubomlo. Non abang ke direct ha Rongmongve lo. Oh, nongve abang dak sangkokpo he. Lapen penap adapsi ako nelitum Diphu chedamthupo. Lasi don marli mane nelitum meta ding-oji, lasi la episode abang la-an helo mane kevang episode abang ke, lapen pini abang travelling vlogs lo don marli, kadokave nangtum theklonglo, netum kevang ta derchetlo, amatsi asapso di mane ingting kuklo la Kaziranga an nangle abang he, mane la-an a-view abang nangpaklang-o longledetlo don marli, si penapsi neli mane anerlo pen penapsi nangpaklangthu pamepo, kadokave abang ke, ajahak abang ke don marli. Oh, lalo lapu nangjuibom vangbom tovar the, amatsi la ingting choklo. Lasi la-an helo don marli, lasi nangtum neli channel along kelang chinglang te subscribe non lapen jongsi lang mesen pute like, comment, share non don marli, ekdom nangtum ning hanglo kopima, klemling klem-o, subscribe vek non ta. Si lalo don marli, ekdom lo, ya. Subscribe vek non. Oh, klemling klem-o ta subscribe vek non, lang chocho nanglo don marli. Si la helo si interesting ave don marli, lasi pini episode mane hem pen kevang abang ke la-an helo don marli, lasi mo next episode along netum chetongthu nang dei, non lele langlo rong arlo lutbom lang, si mo kopi, mane kopi apotsi netum kevang ma, mane kopi apot ma, pute mo hadaksi chinipo next episode along. Son lo Ekmos, kevang ekdom koson jalo ho pini ke? Kevang ke penang lo, traveling nangji bomlo henten lo. Oh. Mane isi ke kejui lo mesti ko. Mind lo. Fresh, mind fresh lo henten lo. Mala pula be ingtingkuk lo ke o. Lalo. Ingtingkuk lo pusi nongve ke itum nane na sang nangkokpo. Sang nangkokpo. Non kesang aphan itum non dambomlo. Si mo kesang dim tame mo. Lake dopo, episode 2 theklongpo, si. Episode 2 along theklongpo. Chinipo. Sono sa. Apulo pini ke. Mane di. Paklang ma, paklang pono lo. Lalo. Mane pinak pangsi, pinak pangsi bisi. Paklang mo pelo episode 2 bangsi. Lalo. Election apor ke ho. Ni next Kindu pen thur nangpo. Oh, Kindu pen thur nangpo, Kindu pen. Kindu arjan pen. Kindu arjan pen. Penap Kindu, Kindu nang mang Kindu. Thura Kindu pen thur nangpo, Kindu arjan. Election thur nangpo. Kindu, Kindu koson athak adon tanpo. Kindu koson ma ke Timur, Timur pon jap, jap, jap pon. Keng sete keng selo. Jalan hello ke di episode 1 ke ante. Punang ha.